Hej, dzisiaj taka trochę nietypowa lokacja, bardzo smutna. Jesteśmy bowiem na dość dużym cmentarzu żydowskim. Cała nekropolia zajmuje ponad 2 hektary. I no cóż, jesteśmy w takim mieście, które przed wojną i w czasach wojny było miastem niemieckim i stąd też wynikają pewne informacje, o których powiem Wam za chwilę. Generalnie cmentarz ten pochodzi z lat 70. XIX wieku. W różnych źródłach znalazłam różne daty, 1871 lub 72, i został stworzony, ponieważ lokalna społeczność żydowska niestety, jeżeli nie mogła pogrzebywać bliskich w ich mieście, musiała kierować się do Bytomia lub Gliwic, aby tam dokonać pochówku, i stąd właśnie powstała ta nekropolia. Tutaj, jak słychać, lokalna młodzież się bawi. Tutaj naprawdę odbędę taki króciutki spacer. Nie chcę przykuwać niczyjej uwagi. Mamy tutaj macewy i nagrobki z piaskowca szarego bodajże. To jest miejsce takie ogólnodostępne, oznaczone na mapie Google. Mam nadzieję, że nikt się nie poirytuje, że tutaj weszłam. Już od dawna mnie to miejsce bardzo intrygowało. Tutaj jest niesamowicie po prostu. Jest to zabytek prawem chroniony. Nie wiem, czy jest tu jakiś monitoring. Zdecydowanie powinien być. Tu za tym płotem jest cmentarz katolicki. Widziałam tutaj ludzi odwiedzających groby swoich bliskich. Dzisiaj jest niedziela, przed świętami wielkanocnymi. Natomiast widziałam tam też nagrobki ewangelickie, jeszcze niemieckie. Dobra, nie wiem, jak daleko się mogę zbliżać. Tak jak mówię, nie chcę nikogo poirytować moją obecnością. Działkę na cmentarz podarował lokalnej gminie żydowskiej nie kto inny jak sam książę Guido Henkel von Donnersmarck. Pogrzeby odbywały się tutaj od 1872 do 1954 roku. W 14 kwaterach spoczywa około 678 osób, a do dziś zachowało się około 500 nagrobków. Najstarsze z nich pochodzą z 1872 roku i należą do Moritza Adlera i Johanny Friedman. Tutaj polskie nazwisko, 1950, z Krakowa. Musiałabym poszukać tego nazwiska wśród tych, którzy przeżyli obóz KL Plaszow. Tam mam familię Fischer. Spróbuję podejść. Niesamowite. Kirkut ten jest wyjątkowy z uwagi na to, iż obok skromnych macew znajdziemy potężne grobowce rodzinne. Cmentarzem od 1989 roku opiekuje się Społeczny Komitet Opieki nad Cmentarzem Żydowskim.
Taka ciekawostka, nie wiem czy pamiętacie, niedawno opisywałam na fejsie blaszany dom, czyli taki dom wybudowany w eksperymentalnej technologii z blachy. Podobno ludzie się skarżą, że z komórką czasem jest problem. No już światło nie takie, bo zaczyna kropić. W każdym razie ten dom się znajduje właśnie przy tej samej ulicy, co ten odwiedzony przez nas teraz cmentarz. Także ja się biorę, bo zaczyna lać. Chciałam tu jeszcze trochę pochodzić. Oczywiście wszyscy wiedzą, w jakim jesteśmy mieście, no ale nie będę tego tak wszem i wobec rozgłaszać na YouTubie. Kto chce, ten sobie użyje Google. No, także dzisiaj tak na spokojnie. Jestem w sumie jeszcze w rekonwalescencji, więc też nie chciałam jakoś nadmiernie szaleć. No i co? No i dzięki za kolejną wysłuchaną historię naszego pięknego Śląska i do zobaczenia.